Assalamualaikum dan selamat tengah hari. Hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Cooler Telipok, Kota Kinabalu, yang terletak di Telipok ya. Apa yang kita mau kongsi di sini bukan juga isu yang besar lah, cuma untuk mengelakkan kerugian yang lagi besar. Kita ada satu kendaraan, yaitu Nissan Murano tahun 2009 TNZ 51, kalau tidak salah, betul lah, TNZ 51 Nissan Murano. Oke, Nissan Murano dia punya masalah datang di sini. Awalnya dia datang kereta ini aircon tidak sejuk. Bila tidak sejuk itu banyak sebab lah. Mungkin kita mau tengok dua sebab, sama ada kompresor jalan ataupun tidak. Dan bila kita tengok kompresor tidak jalan. So, kenapa tidak jalan? Itu yang kita mau tengok. Mungkin faktor relay, mungkin faktor fuse, mungkin faktor ECU itu sendiri tidak antar signal negatif, mungkin juga faktor wiring yang on the way ke sana longgar, mungkin juga wiring ground yang tidak rapat di magnet puli dia tu. Dan ini antara sebab-sebab yang kita akan kita akan cek kenapa kompresor tak jalan. Mungkin juga masalah PCB itu sendiri, mungkin juga masalah ECU itu sendiri tidak hantar kan. Jadi ini antara persoalan-persoalan. Dan PCB board pula dia tidak hantar demand ke ECU, dan ECU tidak akan hantar signal negatif ke relay. Jadi persoalan ini kita akan cek satu-satu, dan setelah kita cek, langkah awalnya ialah mestilah kita scan dulu untuk kita tahu sama ada PCB masalah, ECU masalah, ataupun relay itu sendiri masalah, ataupun fuse, ataupun wiring. So, apa yang kita mengejutkan di sini, kereta Nissan Murano TNZ 51 ni, semua sistem kita scan oke, cuma dia ada masalah sensor solar dekat sini yang membaca suhu ni di sini, tapi tidaklah menyebabkan sampai kompresor tidak jalan. Kalau kita tengok scanner, coba kita pause dulu dia. Kita pause dulu kita mau scan, takut duration terlalu panjang. Berikan duration tadilah supaya tidak panjang. So, kita scan dulu. Kita tengok scanner kita dulu. Kita sudah pause. Okey, berkenaan dengan scanner tu, kita boleh tengok yang kami sebelum kami rilis di TC dia, inilah fault code yang keluar. So, kita detect semua okey. Ini setelah kita clear yang dia tidak tendang. Ini kita sekarang ini yang kita buat sekarang. So, dia ada sun load sensor lah. Ini kita bagian aircon. So, ini saya tidak boleh rilis, semua kita rilis. So, apa masalah utama ni? Kita akan pastikan dulu kompresor jalan ataupun tidak. Dan bila kita buat test lamp, kita buat ujian, ada karan antara relay ni pergi sini, dia ada karan, betul lah, dia ada karan. Sebab yang buat ni saya punya orang yang pegang kamera sekarang ni. So, ada karan sampai, so tiada isu relay, tiada isu PCB, tiada isu wiring lah. So, karan dah sampai ke sini. So, apa masalah di sini? Kalau kita nampak ada karan positif dan karan negatif. So dia di sini. So, dia ada karan positif. So, apakah masalah ini kereta? Walaupun dia tidak juga hitam sistem dia, tapi kenapa dia punya masalah sini boleh jam? Ini puli. So, sekarang ini kita pusing. Jadi kita tidak boleh pusing, ini jam. Walaupun dia kita pusing macam mana pun dia jam. So, apa yang jadi isu sekarang ini ada dua. Satu jam, yang kedua leaking. So, kita akan bahas kenapa boleh jam. Jadi ini boleh jam, salah satu ialah kita tidak servis aircon kita mengikut kilometer. Sepatutnya setiap 50,000 kilometer kita kena ganti gas dan juga minyak kompresor kita, flushing dia. Sama ada guna flushing guna mesin ataupun flushing guna manual, tidak kisahlah. Yang penting dia tukar tu minyak kompresor. So, dalam ini ada minyak kompresor. Coba ambil satu tempat, kita akan tonggeng ini. Ada minyak kah tidak ini benda ni? Kita tengok di sini ada minyak kah tidak? Ini kompresor dia, minyak pun tidak ada. Minyak pun tiada, kering. Ada minyak sikit lah. Ini minyak dia. Okey. Ini ada minyak dia. Jadi dia minyak dia sikit saja. So, itulah menyebabkan kita kena tambah minyak ataupun kita tukar minyak, takut sistem akan hitam. Dan sebaiknya sebenarnya kita kena servis
kereta kita ni setiap 50,000 km untuk mengelakkan kos yang lagi tinggi. So kompresor Murano TNZ51 ni sangat mahal dia punya kompresor lah. Sebab dia owner tu kita cadangkan pakai yang original. So kita dah tukar. Jadi alhamdulillah isu berkaitan dengan kompresor tidak jalan ni bukan sebab karan tak ada. Karan ada, cuma dia jam. Jadi kenapa dia jam? Sudah saya jawab tadi, iaitu mungkin customer ni tidak flushing ataupun tidak tukar minyak kompresor mengikut kilometer. Sebaiknya kita flushing dan tukar gas ni setiap 50,000, ganti minyak dia sekali dan juga gas. So itu penyebab kepada kenapa kompresor boleh jam. Penyebab kedua boleh jam disebabkan oleh pengguna itu sendiri. Apa maksud pengguna itu sendiri? Ialah kita jangan amalkan aircon on tu lebih daripada setengah jam menunggu ataupun dalam keadaan idling terlampau lama. Sebab bila keadaan idling, maksudnya angin tidak ada dari depan. Jadi kompresor mengalami haba yang berlebihan menyebabkan kompresor ni tidak tahan lama sebab dia kepanasan. Kalau kita bawa ini kereta berapa ratus kilometer sekalipun sehari, tidak kisah, yang penting kereta ini bergerak. Sebab pergerakan itu menyebabkan angin dari depan ini akan membantu sistem penyejukan. Coba kita bayangkan, kalau benda ini tertutup, kita parking lagi sini tidak ada angin, sebab anginnya hanya satu kipas ya, betul lah? Satu kipas kah, dua kipas kan? Dua kipas ya. Ini dia pakai dua kipas. Tapi walaupun dia dua kipas, dia punya peranan ada tiga, yaitu menyejukkan enjin dan juga kondenser. Jadi kalau kita dalam keadaan parking, haba tadi ini akan ke badan kompresor itu sendiri, menyebabkan kompresor tidak tahan sebab terlampau panas. Dan minyak kompresor ini boleh teruap, ya, teruap untuk jangka masa panjang, dia boleh jadi kering walaupun tiada leaking. Jadi kita mencadangkan supaya flushing lah. Dan yang kedua, buat memandu tu kalau boleh jangan parking terlampau lama sambil hidup kompresor. Kita buat macam aircon rumah. Aircon rumah boleh lah. Kalau kereta lebih setengah jam kalau boleh bergerak untuk membenarkan angin graviti itu membantu sistem penyejukan di dalam kabin kenderaan tadi. Itu faktor kenapa kompresor cepat kong, cepat rosak ataupun jam. Yang ketiga, kenapa dia cepat rosak? Itu faktor usia lah. Kereta dah sampai masa dia, memang dia akan rosak. Tetapi kalau kita pandai jaga juga, mungkin dia akan lagi bertahan 2, 3 atau 4 tahun. So apa yang kita mau bahas tentang kenapa kompresor jam dan kenapa orang datang ini ialah kompresor dia tak jalan, yaitu jam. Faktor kepada tidak jam tadi itu banyaklah. Tadi ada 3 tu saya kasih tahu. Dan yang terakhir tadi, yang keempat, kenapa boleh rosak ini benda, ialah kualiti barang itu sendiri. Sebab ada setengah-setengah kereta baru kompresor sudah jam. Jadi bukan disalahkan pengguna, bukan salahkan cara pemanduan, tetapi kualiti barang itu sekarang ini tidak sama juga barang-barang yang seperti dulu. Kalau dulu lagi tahan barang dia. Macam ini walaupun dia rosak sudah lebih dekat tahun 2009 kan? Sekarang sudah 2022. Sudah berapa tahun? Berapa? 2022 tolak 2009. Mau lebih 10 tahun lah. Jadi kompresor ini baru rosak. Ada setengah-setengah kereta yang saya jumpa sebelum ni, kereta Exia, kompresornya sudah rosak. Dia leaking di lip seal dan leaking di body. Ada juga yang kereta Persona baru-baru ini kita buka, cooling coil sudah bocor. Baru 3 tahun. Baru-baru ini kita ada juga buat Iris, kondenser sudah bocor. Kereta itu baru 3 tahun. Tapi alhamdulillah dari segi perbandingan kereta lama sebenarnya lagi tahan. Tetapi untuk case yang ini walaupun dia 10 tahun, tapi kalau dia flushing, dia jaga, insya Allah mungkin boleh mencecah lagi tambahan 5 tahun barangkali. Sebab kita tuang ini minyak, memang tidak ada minyak dia ni. Nah, minyak ni tidak ada. Dia ada juga leaking. Cuma dia leaking sikit pun ada disebabkan oleh o-ring saja. Tapi datang orang ni dia tidaklah leaking banyak, dia sikit saja. Dan tidak ada pun minyak yang kita jumpa di kawasan lain. Selepas kita ganti o-ring, isu keduanya o-ring ini sudah kita ganti, alhamdulillah tiada sudah leaking. Okey, jadi sekarang ini kita sudah ganti baru. So ini yang baru kita sudah ganti. Cuma kita tengok flash dia dulu. Tengok. Okey. Ini kita sudah ganti baru, ya. Kompresor boleh nampak ya? Kompresor itu boleh nampak.
Dan orang ini dimaklumkan dia mau jimat, jadi kita tidak dapat servis dia punya kereta, so kita ganti kompresor saja dan kita tengok berapakah hasil kompresor ketika idling. Okey. Kalau kita tengok kompresor ni ratio paling bagus 30 35. Itu yang bagus. Dan gas ni dalam 200 ni kira okey lah. Jangan lebih 2,5 lah. Ini kira okey juga. Jadi apa yang kita harapkan supaya semoga pengguna Nissan Murano ni dapat bertahan lah, sebab dia tidak servis. Jadi dia ganti kompresor enjin saja dan juga o-ring. So insyaAllah itu sajalah yang kita boleh kongsi. Semoga orang ini berpuas hati lah, sebab kita akan tengok berapakah bacaan dia. Okey, berapakah bacaan suhu walaupun tidak servis. Kita ganti kompresor, kita vacuum saja. So kita tengok adakah dia sejuk, kita tengok di dalam lah. Okey, kalau kita tengok di sini bacaan dia mencecah 6 darjah Celsius. Kita tengok dulu tengah dia running. So kalau dia tidak running, kita tunggu dia running. Kita tengok dekat-dekat 6 juga kan. 6 darjah Celsius lah, boleh lah walaupun kita tidak servis. Kita ganti kompresor. So alhamdulillah dia boleh mencecah dekat 6. So dia punya dia kena 10 ke bawah. Dia punya range 10 ke bawah ni, sini 10. Ini kita tahu ini ais kosong, ais ni kosong. 10 darjah Celsius, tengah itu 5 kan, kosong ni ais. So sekarang ni kita tanpa servis, kita adjust vacuum dan letak kompresor original. Original pun bukan kaling-kaling harganya, tapi alhamdulillah walaupun dia original pun kalau kita tidak servis sepatutnya tidak dapat mencapai tahap ini. Tapi alhamdulillah kereta ini boleh mencapai tahap 6 darjah Celsius, lebih sejuk dari Kundasang. Kundasang pun 11 darjah Celsius. Jadi alhamdulillah dia sejuk lah. Okey, semoga orang ni dapat bertahan lah ni, sebab dia tidak servis. Sistem dia pun kita tidak dapat cuci secara keseluruhan. Cuma orang tu minta ganti itu saja. So kita pun tidak ada kuasa untuk memaksa customer untuk servis juga kalau dia tidak mau. So apa yang penting kita menjalankan tugas kita, iaitu kita pastikan dia di bawah 10 darjah Celsius dan kita telah mencapai tahap sejuk juga. Jadi kalau di bawah dekat 5 begini dia boleh bertahan lah. Cuma yang kita komplain tadi tu, yang keluar di scan itu HVAC sensor, dia duduk sini. Tak silap saya dia duduk sini di luar ni. Dia membaca berapa suhu di luar ni, suhu kepanasan ni. Kalau ini rosak dia kena gantilah. Tapi bukanlah faktor ini kenapa kompresor itu tak jalan. Dia cuma membaca dan membantu data tu tadi untuk memberitahu PCB supaya dia adjust tu tahap sejuk dia berdasarkan suhu di luar dan juga thermistor yang berada di dalam cooling coil tu. Tapi cooling coil tidak dapat buka sebab kita tak servis. So setakat ini saja kita boleh bantulah. Okey, itu saja perkongsian pada hari ini. InsyaAllah sekiranya video ini Nissan Murano TNZ51 ini mungkin anda juga ada pengguna begini, kita mengharapkan supaya anda flushing lah anda punya aircon supaya bilang orang lebih tahan lagi lah. Dia 2009, hari ini baru dia rosak. Hari ini berapa hari bulan pun saya tak pasti. Ini berapa hari bulan hari? 29 hari bulan dia rosak. 29 hari bulan Julai ya, 2022 baru rosak dia punya kompresor daripada 2009 tak silap saya. Dipahamkan kereta ni baru beli, so dia minta tolong saya cek lah. Dia pun tak tahu masalah tentang kenderaan, so kita cuba buat mana yang kita mampu dan sesuai dengan budget customer. So itu saja perkongsian pada hari ini. InsyaAllah sekiranya video ini ada manfaatnya ya, bolehlah like, share ataupun subscribe, ataupun boleh komen sekiranya anda juga pengguna kenderaan ini, ataupun mungkin anda mengalami masalah simptom yang sama, mungkin boleh membantu dan bolehlah share ataupun kasih info-info, ataupun boleh kasih share dengan kawan-kawan, mana tahu boleh membantu sedikit sebanyak ya, insyaAllah. Okey, itu saja. Assalamualaikum.